Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Zai I Awang Riame ne namai, zingkeu hezie 16 tingkum 2023, bamai hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai dai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District, Hangrum kelo ge namai kezingkeu zie 16 tingkum 2023 bamai ge, loriak 92 Matthews Day wangchangbe peting chitau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Hangrum kelo ge kezingkeu hezie 16 mai ge, ndaitewbei ne Matthews Day wangchangbe peting nai mikpui chitau gai mei kacheube lam ge anui haimena chigai ra hangge freedom fighter haipau zadunang ze Manipur ge Britishme ne nîm ni dege freedom fighter Rani Gaidinliu Manipur ge bam dau lak ze Hangrum ge wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai freedom fighter Rani Gaidinliu Hangrum ge wang gai dai dadege kahame ki Britishme ne pechu nîm dai ra hangge ka de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Hangrumme ne pei freedom fighter Rani Gaidinliu ze pei nîm lei ze sapdang ze chipau ting ge gimi nggabe ziegene hekie benai hechingdang pau lu ze sapdang ze pechu rei de lei ze kacheu de lei. Zaine chige freedom fighter Rani Gaidinliu ze nîm ra hangge wangme British Assam Rifleme ze kanggibe gene mina hangsename keringting ga gai di de lei, Britishme ne kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Chipau ziene tingkum sangne kezingkeu hezie 16 mai ge Hangrum kelome ne Martyrs Day peting nai mikpui wangchangbe chitau ze bam de lei ze sa lei. Zai freedom fighter Rani Gaidinliu ze Hangrum ge British government Assam Rifleme ne nîm ra hangge wang ze pei mak lei ze sap gube gene penui keringbe ga gai dime bau mina hangsena zi ze railangbe ge Paudit Rangbe Riame zai pakenabe ge Rangneikam Riame, pakechumbe ge Lungsanging Pame zai pamedaibe ge Zinbuing Pame zai pamengeube ge Kiruzuing Pame zai paserukbe ge Nramraing Kome zai pasenabe ge Namkebuing Riame lei ze kacheu de lei. Zaine aime bau mina hangsename bau ze Hangrum kelo ge freedom fighter Rani Gaidinliu ze British government Assam Rifleme ne nîm ra hangge wangge pei mak lei ze sap gume bau de lei ze kacheu de lei. Misui da, mai anui aige observe tew bamme de, anui pui Rani Gaidinliu ne hang dua ziegene, mai ne ram Hangrum ge pum peipat ze, zena rei ze, chai dibe dua ziegene, aige penui zi rui lamui, penui chai dibe dua ziegene, anui lungzeng tew lei kacheube da, anui Zeliangrongme leine num tew, anui apau dene, anui gu ngim chang, penui dene chai di bau dene, anui gu saki chang ze, anui ka lungtat ra hang, peize kedeirei, peize chî makbe chî ra, kedeireime pei seu makbe seu ra, ane anui orally a dam tat bam na leu du, aigum ze anui media ge lei ze kele mak, ane anui kedeireime chu pau lia le mak dua ziegene te ra ga ze, aige Hangrum ge, martyr column tew lu bamme, Government of Assam ne pau lu martyr column de scheme tew bei da, leu du anui mai kedeirei ge media ge, madau du kai mak dua ziegene, mai ge organization tew lu, pebau medai bau ne, anui mobilize tew lu ze, anui peize kedeireime chîme chî ra, seu makbe seu ra hang ze dui ziegene, anui tew de lei. Daze aige, ram na Hangrum kelo ge, dai ki kemei ze penui ne hereu dibe de, zai geu lui dibe de, penui ne hai kelei hang tew de lei kacheube de, kedeireibe chî bam ra hangge, aigene anui ne pauliabe chang ai de lei, na chu kelum dei. Zaine North East State Mizoram capital city Aizawl ge nzenai, kezingkeu hezie 15 tingkum 2023, sum mai tingna nding sing nchat kena hige, tingrui ka'nchibe wang ze pe peirei kemau ne sungnam nibe ziegene state lui tingmuî gum di de lei ze kacheu de lei. Zai Aizawl city ge tingrui ka'nchibe wang ze pe peirei kemau kedibe ne sungnam nibe ziegene tingmuî gum di ze gari ramme tat ka'nruibe ramme penui gu headlight kebabe du ntau di de lei ze acheu de lei. Zai chi runne mak ze gari mpuiki ge street light kaibe ramme, kebabe kaibe ramme ze du tingmuî gum dibe ziegene mpuiki ramme ngauchi ta dibe ziegene light ramme ntau rau ze bam de lei ze sa lei. Zai Mizoram Aizawl city ge tingrui ka'nchibe wang zai kemau ne pe peirei sungnam ni ze tingmuî keu makbe suage tingkai gui ka'nchibe benai tingchei ka'nchibe tingkaplik de lei ze kacheu de lei. Zai chuna riâ chang ga Mizoram Aizawl city ge ai tingrui ka'nchibe wang ze kemau ne sungnam zai tingchei ka'nchibe wang, tingkai gui ka'nchibe wang le ze du ziemmename dage kahezambe zai tewneu kahereube kuâ za chuna riâ seu marei de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge tattibe kezingkeu zie 14 tingkum 2023 dam mai ge tingkuitewme mina hangchumme bau ne hênam ge tingkuitew ze tingkuibung hemi ne tuabe gene hênamkang Tenta Kangla Chingdol Forest, southern part of the state ge hemi taupat beibe ziegene Manipur Policeme ne mina hangchumme je nîm de lei ze kacheu lei. Zai aize kakleube patbe ze penui hemi tuabe gene hênamkang hemi tautat ti de lei ze sa lei. Zai chi kakleube patbe bam ge Khongjom Police Station zai Thoubal District gu fire tender hemi tew kamenbe bau zene pe bam ge wangchang ze hegî nchat mengeu hiria gene hemi ze tew ngga nzau gai de lei ze kacheu de lei. Zai aime bau mina hangchumme bau du ze chuna Divisional Forest Officer Thoubal District dage kesabe pei ra hangge bala gai de lei ze sa lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne pe gu Twitter ge hesam raw gai ze pesie hingdi luigum ze ai pesie hingdi tewpang ze hênamkang ramme hemi kaime pampaume za kesabe legal action ze lu gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram deidi zai pebâm kechâm châm state ge nemai lut ge tingrui ka'nchibe benai desak ngkeu ngki ze ngkeu gu lei ze IMDme ne sa lei. Zai IMDme ne sa ze Assam state ga tingrui ka'nchibe zai desak keube runne mak ze tingkai du gui nchi ze hezie kechum ne gui hang gu rei lei ze kacheu de lei. Zai IMDme ne tingrui keu dezaine zai desak keu dezaine mâ nting ra hangge ranggaibe ziemmename rambe ze tingrui keu zai desak keu dezaine kilung ge bam di lau zai miki gu mui cheiki zai mui di ngkam ramme ze kai ni lau ze kacheu de lei, zai changdui na tebei du tewse lau ze kacheu lei. Zai himbang kang ramme ge du ndun sua kagene mi nseu bam ibe ramme pie lu ze bam lau ze sa lei. Zai miki gu electricity kebabe kantaube du deimut kam ne ra zai chirunne mak ze lu du lu pat ni lau ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze mi kilung ge bambe ge du hedui gene tambia di lau ze du kacheu de lei. Zai Assam Guwahati ge nzenai kezingkeu zie 15 tingkum 2023 sum mai ge tingrui rabe suage tingchei ze tingkaplikbe gene mpuimi napoine pe tingkum kum 11 kau pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai local chige bam ramme ne sa ze tingchei ze tingkaplikbe hige mpuimi napoine pe tingkum kum 11 kau ze pe ki suage nta ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai pe pui nai pe peu za metatew ra hangge tat ti ze mpuimi napoine pe tingkum kum 11 kau ze pe ki ge perunne bam de lei ze sa lei. Zai chipau hige pa ki suage nta ze bam luge tingchei ze tingkaplikbe gene pakringbe sau gai di lau de lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei deidi ge sungkling hedui ziemmename sakbe bambe gekie ze hedui bambe ze ndaigene pat mei kacheube lam ge scientistme ne chi ra hangge tew gu lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei deidi ge 71% ze hedui cover tew la lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riat chang ze ndaigene ai hedui pat mei zai ndaitewbe ne hedui ze kedeirei ge gekie ze bam mei kacheube lam ge chuna riat chî mak ze la rei lei ze sa lei. Zaine kedeirei ge planet kedei pum ze gekie ze lamui kagene chuna anui bambe kedei ge runne hedui ze bam de lei ze kacheu de lei. Scientistme ne chipau ziegene ai kedeirei ge ndaitewbe ne zai ngkau gene hedui pat mei kacheube lam ge chî lu ze mâkdabe planet ge ziemmena kechamme alienme lungme hangge du penui keringbe nripat le ra hanggene ai hedui patbe bam ze chî ra hangge tew de lei ze sa lei. Aigene namai kezingkeu zie 16 tingkum 2023 bamai hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.